bantase hlalani phansi ke sanhlalani phansi wethu uZuzole angayiqhasha le case bantase if lawyer yakhe ne timing yabo or if bayiza nge strategy se right angayiqhasha le case. But anyways bantase asifuni abantu baqhasha icase thina apha, especially if umuntu guilty yabo. So into ebisenzeka ke namhlanje, okay, just a quick update for abantu bangayazi banthetha ngantoni. So a few days ago bantase kuye kwabaswa kwabulawa ubhuti ekuthiwa nguZolani Tete waseMdantsane. So ubaswe outside his home eMdantsane, and then cabe besemotweni nomuntu wakhe, and then nomuntu wakhe wabaswa, but she's recovering, and then yena unfortunately uye wasweleka. So umuntu otyholwayo ke ngoku kule case as mastermind uZuzole, that's the guy that I'm talking about. So namhlanje ke ngoku all 4 accused were in court yabona kuyo lento zokuyothethwa into yebail yaqonda. So sizawuqala ngo-accused number 1, which is uZuzole. So igqwetha lika uZuzole lithi bantase into nokubana no uclient yakhe yadutyulwa ngoJuly of 2025, and then ke ngoku edutyulweni kwakhe ngoJuly of 2025 uye ke ngoku akabikho right in terms of wabe paralyzed from waist down yaqonda. So ke ngoku ungumuntu ongakwazi uziyela etoilet and all of that. So into abayenzayo to make sure into nokubana uyakwazi into nokubana aye etoilet, uye atye into zohambisa yabo, uye atye into zohambisa, then ke ngoku umama yakhe ke ngoku kugadwe into nokubana for about 6 hours kugadwe into nokubana ziqale zisebenze masezanto, then ke ngoku kuchithwe ke ngoku low waste ke ngoku xa zithe zasebenza yaqonda. Kuthiwa if ayenzeki low process into nokubana abantu asekuthiwa kuyakwazeka into nokubana ilindle liphume ngomlomo okanye ngempumlo yabo, depending on the situation. But kuthiwa i-situation iba hectic, so kufuneka abe nomuntu 24 hours yabo, so that isisu sakhe xa siqala sithi gubhu kubekho umuntu bantase ozawukhawuleza aqhawulise elo lindle elo yaqonda. So injalo ke ngoku bantase. So ke ngoku lithi igqwetha lakhe because of that situation edinga into nokubana abe ne-health care 24/7 bayacebisa bona into nokubana agcinwe efre okanye emakhiwane yaqonda, efre okanye emakhiwane, so that uthi basically ilawyer into yobana asinangxaki naye nento yobana udetained kwathi no, asinangxaki naloo nto. Ingxaki esinayo into yokubana lo mntu lona une-needs zakhe azinidayo for i-health, therefore sithi into yokubana ifre okanye emakhiwane at least noko izawukwazi into yokubana inakekele ezi needs zidingwa ngulo bhuti ndiyaqonda. Then ke ngoku istate sona sithi no bantase ningazozenza clever ngathi because iprison yakugompo inalo icala lesibhedlele. So uza-entertainwa phaa. In fact sizawuva ngabantu baphaa abazawuthi hayi thina asizukwazi umelana nayo le okanye whatever i-facilities asinazo zonto nokubana sinakekele umntu nje. But ke mna I'm assuming into nokubana so mna I'm assuming into nokubana if uZuzole uyakwazi into nokubana anakekelwe endlini, then why not the prison hospital? But obviously bantase andilogqwetha, amagqwetha asayixoxa laa nto sizawuva ngabo ke ngokuba iphele isithini yonke loo nto. Then ke ngoku kubekho uSiphesihle nolo mntana noAthandwa. uSiphesihle noAthandwa kuthiwa ke ngoku ngabo ababasileyo yaqonda, kuthiwa ngababasi ke bona. So kuthiwa ke bantase kuthiwa kusithiwa kuSiphesihle noAthandwa nje yobana okay guys ibail kwathini batha asayi khanke niyeke kwangoku ibail, khanke niyeke sisazakhe sicinge okwangoku sisafuna ke siyophola apha ekugompo prison, sisafuna ke siphola apha ibail mayikhe iyekwe bantase. Yayekwe ke ngoku ibail for lathu. Then ke ngoku omnye o-aplayele ibail is basically the middleman kubanga igama lakhe nguSnebhongo. So uSnebhongo ke ngoku yena uthi hayi mna guys mna ibail ndiyafuna uaplayela ibail because into lento sikuyo yaqonda bantase. And ke ngoku bantase kuloo nto leyo ke ngoku le nto ixoxayo umntakabawo asithukwanga nguZuzole kulaa nto, asithukwa usithuka ngeminwe bantase. Nimbonile bantase esithuka ngeminwe, andinokwazi noyijongisa kuni laa minwe because what do you mean so ukubana usithuka ngeminwe yaqonda. And then ke ngoku le 3 kubekho lunqumileyo xabuthi guys kuzawuphela unquma, sifuna phaa kugompo prison senze sure into nokubana bantase sifaka ufadero strongo phaa, sifaka ufadero ostrongo phaa bantase athi zici
athi zicopha. And then ke ngoku enye into endiyibonileyo abantu bakugompo, some people abakwazileyo uya emdantsane ecourt bebepha ke beyosupport into nokubana besithi justice for uZolani and all of that. Yeah, Bantase, we're gonna follow the case. Okwangoku I feel like kukho into ezininzi Bantase ezithethekayo, kukho into ezininzi, but okwangoku thina masimamele into ezawuthethwa ecourt and then siyilandele as it happens. Yabo bazawubuyela ke ngoku ecourt nge-1 zikaSeptember. Bazawubuyela ecourt. I think kuzawubuyela lethu ifuna ibail, and then lathu ifuna uphola. Lathu ifuna ukhi iyozicingisisa kuthiwa hayi yona izawukhe yaqola izicinge pha. Applicant number 1 is wheelchair bound. He is paralyzed from waist down as a result of a gunshot injury that was inflicted upon him in July 2025. He has complications naturally that arise from that, in the sense that he has got no bowel control. Further, he has got no urinary control. And in order to expedite the movement which happens naturally to persons, he has got to take some laxatives. And he waits on a 6-hourly basis for something to come up, failing which the wastage, which is feces, comes out through his mouth and nostrils. And the circumstances of his detention in East London prison are not conducive for his condition. He is not opposed to being detained until when bail application is heard. But in the very least, he is making a formal request to you, which my learned colleague for the state is aware of, to be either admitted at Frere Hospital or Cecilia Bakiwana Hospital, or whichever hospital that the court would deem appropriate. As a consequence of his condition, he needs to have his mother on a 24-hour basis, if he's at home, to monitor all that movement, to trigger the passage of urine and assist when the bowel movement is in place. So that's in essence our application, that he be either detained at Frere or at Cecilia Bakiwana Hospital. Yo